Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alors aujourd'hui, on va produire un petit paragraphe avec le niveau de l'élève dans lequel on va parler de la guerre de l'Algérie ou bien des crimes commis par les Français contre les Algériens ou là plus précisément des stratégies de guerre qui étaient appliquées par l'occupant français باش يخضع الشعب الجزائري. Alors نبدأ نقرأ لكم. Plusieurs stratégies de guerre étaient appliquées par l'occupant français contre la population algérienne avant les insurrections de 1954 et après. La saisie des biens et des terres des Algériens a été pratiquée durant cette période. Des milliers d'indigènes ont été déportés en zone rurale à cause de l'évasion des Européens, privilégiée en 1921. L'expulsion ou l'exil des Algériens innocents à Cayenne en 1852 et 1938, où la moitié perdent la vie. La torture policière sur les détenus, notamment lors de la présence du général Bugeaud. Les génocides du 8 mai, les lynchages, les exécutions sommaires étaient systématiquement utilisés lors de la colonisation, pendant la colonisation. Des villes et des villages étaient entièrement dévastés à cause de cette guerre. Plusieurs tactiques étaient faites, de la razzia, attaque par surprise des tribus, capture des troupeaux et pillage des biens. On égorge, on tue sans pitié. Ils ont brûlé les douars, ils ont brûlé les cœurs des Algériens, paix sur leur âme. بون هنايا راح نشرح لكم شويه برك ما نطولش. هنا كاين بزاف لي استراتيجي دو غير كانوا يطبقوها المعمر الفرنسي كونتر الشعب الجزائري اثناء التمرد، اللي سماوه تمرد. الثوره هذيك سماوها هما تمرد، وهي في الحقيقه ثوره اثناء قبل وبعد هذاك التمرد. لا سيزي دو بيان الاستيلاء على الممتلكات، كانت هذه الاشياء بزاف ممارسه في اثناء هذيك الفتره. لي زانديجان السكان الاصليون هزوهم، رحلوهم لي زون رورال القرى بسبب ذاك ليفازيون، النزوح تاع الاوروبيين هذوك اللي عندهم امتيازات، اللي عطاو لهم امتيازات في 1921. ليكزيل ولا ليكسبولسيون هي الطرد، ولكن بقينا نستعمل ليكزيل احسن. ليكزيل دي زالجيريان انوسون ا كايان، بعثوهم الكايان هذه منطقه في 1852 و 1938 رحلوهم ساكنه على الارض نتاعهم، حرموهم من اهل تاعهم وطيشوهم في هذاك الكيان ما فيها والو حتى حاجه. بزاف اللي ماتوا ثم باسكو ما كانش لي كونديسيون ملاح تاع المعيشه. لا تورتور بوليسيير، التعذيب نتاع الشرطه سور لي ديتوني، على هذوك الموقوفين، نوتامون لور دو لا بريزونس، اثناء وجود جنرال بوجو. هذا دار حاله ذاك الوقت. لي جينوسيد دو ميم لو بان هذاك ثاني دار حاله ثاني. لي جينوسيد دو 8 ماي، المجازر تاع 8 ماي، لي لانشاج، اعدامات، لي زيكسيكسيون سومير، اعدامات السريعه اللي بدا بلا قانون بلا محكمه، étaient systématiquement utilisés lors de la colonisation. Des villes et des villages étaient entièrement dévastés à cause de cette guerre. كانوا خربوا مدن وقرى
كاملة. plusieurs tactiques يعني وسائل étaient faites de la razzia، اقتحام هذاك المفاجئ، attaque par surprise. من بعد واش يبداو يسرقوا في القطيع، يبداو ينهبوا في الممتلكات تاع الناس، يقتلوا، يذبحوا بدون رحمة. ils ont brûlé يعني حرقوا لي دوار القرى تاعهم. ils ont brûlé les cœurs des Algériens، paix sur leur âme، رحمة الله عليهم.